Este plato es para dos y hoy toca un completo de verduras y pollo. He hervido la coliflor, brócoli, zanahoria y patata y luego he hecho un salteado de calabacín y berenjena y luego he hecho el pollo. Y mientras hacía todo esto, hay algo que hacemos todo y es no valorar las cosas hasta que nos faltan. El día a día, las cosas pequeñas, lo damos por hecho, tener tiempo, estar bien, poder hacer cosas simples. Y como todo esto lo tenemos, pensamos que siempre va a estar ahí, pero no, no es así. Hay cosas que ahora ni valoras y el día que no estén, las vas a echar de menos. Como algo tan simple como por ejemplo este plato. Piensa, si estás preparando algo tan simple como unas verduras, detrás de todo esto hay un trabajo grande y la mayoría de veces no lo valoramos y lo damos por hecho. Comerte y poder disfrutar un plato así, tranquila, sin prisas, esto también es vida. La mayoría de veces no nos damos ni cuenta. Y tampoco hace falta que pase nada para empezar a valorar las cosas. Solamente con ser un poco más consciente de todo lo que ya tienes. Porque lo que para ti es normal, lo del día a día, también es importante. Así que no hace falta que pase nada para empezar a valorar lo que ya tienes. Porque muchas de esas cosas que hoy ves normales, mañana pueden ser que no estén. Y ahí es cuando nos damos cuenta de lo importante que eran esas pequeñas cosas. Así que no esperes a perder algo para valorarlo. La verdad que esto no se trata de hacer nada grande, ni de cambiar todo de golpe. Se trata de darte cuenta de lo que ya está. Esos momentos simples que pasan sin hacer ruido, pero que son los que realmente forman parte de tu día a día. Porque cuando empiezas a valorar esas pequeñas cosas que ahora te pasan desapercibidas, ahí todo empieza a tener sentido. Así que ahora voy a disfrutar de esta comida tranquila, sin prisas y valorando estos momentos.